Tere, kallis koolipere! Sellel aastal Eesti Vabariik tähistab oma sünnipäeva. Ikka võime ju mõelda, et kas seda on vähe või seda on palju. Kui võtame inimese elu iga, siis tundub, et päris palju. Kui me võtame riikide elu iga, siis on see väga vähe veel. Tihti peale võib üldse mõelda, et milleks riigi sünnipäeva pidada? Minul isiklikult tundub see, et riigi sünnipäev on see moment, kui tasuks korraks maha mõelda, võtta ennast kokku ja vaadata minevikku. Mõelda selle peale, et kas on kogu aeg olnud see nii, nagu on meil praegu. Mina tõepoolest olen elanud ka sellel ajal, kui Eesti ei olnud iseseisev. Ei olnud oma riiklust, vaid Eesti kuulus Nõukogude Liidu koosseisu. Ja minu jaoks on see Eesti Vabariigi sünnipäev, kui ma mõtlen, mida ma olen juurde saanud. Kui teile, mu kallid õpilased, on iseenesest mõistetav, et me räägime eesti keeles, me õpime eesti keeles. Teil on iseenesest mõistetav, et te saate minna välismaale vabalt, teil ei ole küsimus, te võite väljendada oma mõtteid, siis mitte alati ei ole see olnud niiviisi. Ja tänulik võikski täna olla ja mõelda selle peale, et meie esivanemad, kes 19. sajandi alguses leidsid, et juba 19. sajandi lõpus sa jõudsid sinna maani, et rahvuslik ärkamisaeg tekib, et tekivad mõtted iseseisusest ja 20. sajandi alguses iseseisvuse saavutamine. Seejärel iseseisvuse kaotus, unustamine, mis on eesti keel tihti peale, vene keele pealetung, samal ajal piirid kinni, samal ajal mõtlemine keelatud, sinimust valge, peidus ja nüüd lõpuks uuesti taas iseseisvumine. Olgem täna rõõmsad ja uhked selle üle, et meil on Eesti riik, et meil on oma eesti keel ja meil on oma eesti kultuur. Et me saame oma kõige kallimatele öelda, et sa oled mulle armas. Seda täiesti eesti keeles. Et meie lapsed, kes õpivad rääkima, saavad öelda emme oma esimese sõnana. Olgem uhked selle üle, et me oleme eestlased ja me oleme iseseisvad. Ilusat iseseisvuspäeva teile ja ilusat ja töökat uut aastat ja loodetavasti juba piirangute vabat Eesti Vabariigi uut eluaastat. Kõike head teile!
Ma ei taha Austraaliasse ettekandjaks. Ma ei taha Soome ehitajaks. Ma ei taha Brüsselisse tõlgiks või ametnikuks. Ma ei taha. Ma tahan maale ja Hiiumaale. Ma tahan isa ja vanaisa hauale. Ma tahan rääkida emakeeles. Ma tahan. Ma ei taha olla võõras ise enda jaoks. Ma ei taha olla võõras sõprade jaoks. Ma ei taha olla kaugel ema jaoks. Ma tahan võtta onule kohaliku kõne. Ma tahan rääbist ja lesta. Ma tahan käia seal, kus ma lapsena käisin. Ma tahan. Ma ei taha, et ma tahan midagi, mida teised väidavad, et nad tahavad. Sest võib-olla nad ikkagi ei tea, kas nad seda kõike tahavad. Mina tean, mida ma tahan. Eestit.